จ้างง้อสาว อพาร์ตเมนต์น่ะ อพาร์ตเมนต์น่ะ ไปดูก่อนว่าเขาทำอะไรกันอยู่ Chaw hpawˇ liˇ ngawˬ peuˬ hk'a te hk'aw peuˬ ni hpawˇ taˇ mvuhˬ peuˬ ngaˬ ve yoˬ. Chaw ngawˬ peuˬ leh chaw ngawˬ laˬ leh k'oˆ htaˇ, chaw ngawˬ peuˬ leh k'oˆ htaˇ, ngaˬ a htoꞈ te chehˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ leh maˇ k'awꞈ chehˇ laˬ ha laˬ. Awˬ hawˬ ha nyi ma mi jaˇ heˆ. Nawˬ heh shehˍ g'aˇ leh hk'aw shaˍ la awˬ heˆ. Ngaˬ ve mehˍ shiˍ leh. A yawˇ teˇ awˬ mehˍ a htoꞈ le. Mehˍ tiꞈ, na sheh mehˍ tiꞈ. Yeˬ hk'e leh taˇ k'oˆ, ngaˬ ve a moˍ nawˬ mehˍ tiꞈ leh nawˬ ve awˬ chawˇ daꞈ ma awˬ kawˇ nyi nawˬ ve awˬ chawˇ daꞈ ma hk'a pehꞈ te leh nawˬ k'oˆ ve tawˇ maˬ uˉ hpehꞈ nawˬ ha. Yeˬ ve a leh ngaˬ awˬ chawˇ daꞈ ma k'oˆ leh a moˍ, nawˬ awˬ chawˇ daꞈ ma hk'a, nawˬ ve awˬ chawˇ hk'a pehꞈ te chehˇ ma heˆ laˬ. Hk'e te le chi teˇ awˬ chawˇ daꞈ ma taˇ k'oˆ. Hk'aw shaˍ maˇ g'a caˇ, chi nyi hk'aw g'a caˇ heˆ law leh. Taˇ kehˉ, taˇ kehˉ awˬ suhˍ teˇ k'awˇ pa laˬ ha meh. Ca chehˇ la ve nawˬ heh maˇ la heh. North Carolina la ca hpaw chehˇ la ve nawˬ heh maˇ la te. Ca hpaw chehˇ la ngaw mehˍ ve ngaw chaw hk'aw shaˍ ceˇ Laˇ huˍ ve, Laˇ huˍ ve hk'aw shaˍ mehˍ chi kaˇ laˇ ve maˇ heˆ. Laˇ huˍ ve hk'aw shaˍ. Mehˍ htaꞈ a htoꞈ yuˇ ve a heh ngaw. Laˇ huˍ a hpehˇ la. Ngaw a mehˍ le. A htoꞈ te tuˬ a mehˍ nawˬ. A pu le awˬ nyi chi g'aw te leh, a htoꞈ te awˬ nyi chi dehꞈ a hpehꞈ sheh maˇ chehˇ te leh a htoꞈ nyi chi dehꞈ. Ngaw a hk'aw leh chi keh ne ngaw a. Ngaw a ve mehˍ shiˍ. Nawˬ ve chi keh, nawˬ ve chi keh ne awˬ ngaˇ yaˇ heh law. A lo chi nyi hk'aw a caˇ liˇ daꞈ jaˇ law leh. Oˇ hk'aˇ suhˍ e leh na piˍ ne ne ne. A shu awˬ ha htawnˍ, a shu awˬ ha htawnˍ maˇ shiˍ. Hk'a shehˍ hpaˇ maˇ g'a awˬ, hk'a shehˍ hpaˇ awˬ ha g'a htawnˍ heˆ, maˇ hk'a shehˍ hpaˇ g'a awˬ heˆ daꞈ jaˇ nawˬ heˆ teˇ hpaˍ. Ngaˬ ve ngaˬ na teˇ hpaˍ le laˬ geh chehˇ a maˇ g'a le. A moˍ shawˉ ve k'awˇ te daꞈ. A ve miˇ paw le le laˬ geh chehˇ. Hk'aw shaˍ le la ciˇ laˇ yaˇ mehˍ teˇ ceh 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 hk'a laˬ. A htoꞈ a shuˍ leh ngaˬ ve yehˬ ve teˇ yaꞈ. A htoꞈ, meh na le, a hpehꞈ maˇ chehˇ te leh nyi ma miˬ jaˇ chehˇ. Nyi ma miˬ jaˇ laˬ meh oˬ. A lo ngaˬ a hpehꞈ g'a k'oˆ ve law. A hpehꞈ g'a k'oˆ ve law hk'e te. Yehˬ hk'e k'oˆ a hpehꞈ nyi ma lo jaˇ. Nawˬ ve chi kehˬ leh ngaˬ yaˇ leh k'oˆ ve ceh maˇ kaˇ la. Meh jaˇ meeting teˇ ha le caˇ piˇ ngaˬ hehꞈ. Chi nyi hk'aw hk'aw shaˍ daꞈ jaˇ law. Nawˬ ve ha maˇ heˆ, nawˬ ve hk'aw shaˍ miˇ. Mehˆ htaꞈ chaw jaˇ lo le hk'a pehꞈ chaw hpawˇ le la ca yuˬ la. Awˬ ceh taˍ awˬ meh htaꞈ hteh la. Chaw jaˇ lo le la hpu la meh htaꞈ chaw hpawˇ hk'a pehꞈ chehˇ chehˇ. Ngaˬ ve miˬguiˬ maˇ lo hk'e taw ve yoˬ. Maˇ ve hk'e taw ngaˬ ve. Yaˇ heh taw chehˇ, yaˇ heh ngaˬ ve neighbor taw leh, hpu baˆ neh piˇ chehˇ. Teˇ kuiˬ ve yaˇ heh maˇ lo jaˇ ve shaw shaw ve hk'a pehꞈ. A miˬ ngaˇ taˍ. Chi awˬ lo chehˇ, ngaˬ ve awˬ lo chehˇ chaw lo leh laˇ leh hk'aw shaˍ hk'aw leh pawˇ geh. Awˬ lo chehˇ shu shaw te hk'a leh, chaw lo laˇ do chehˇ chi chaw laˇ leh chaw lo pawˇ geh mvuhˇ hk'a lo. Miˬguiˬ ku he ve a nyi yaˇ k'awꞈ peꞈ ku ve hk'aˬ htaˇ le loꞈ teˇ g'aˇ tawˇ kaˇ lo lo g'a ku law. Awˬ lo ku maˇ g'a mehˍ. Awˬ hpawˇ le yehˇ cawˇ leh te htaˇ leh k'oˆ daꞈ htaˇ leh hki hki lo te g'a yaw. Nawˬ oˇ ve hpawˇ lo yehˇ maˇ cawˇ leh nawˬ yaˇ k'awꞈ peꞈ ku gaˇ loꞈ teˇ g'aˇ k'ai law yaˇ k'awꞈ g'a taˍ yaw hk'aˬ htaˇ le. Awˬ liˇ oˇ hk'e, awˬ liˇ. A mvuh yawˇ k'awꞈ te chi jeˇ yaˇ, a mvuh shu yehˇ te ve, yaˇ k'awꞈ hk'aˇ te ve. A nyi teˇ yehˇ, a nyi hk'aˇ nyi leh ca caˇ maˇ piˇ law hk'aw g'a le le chi hk'e yaˇ. Hk'aw g'a le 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 chi hk'e yaˇ. Nuˇ hk'awˇ taˍ ke laˬ yaw. Laˇ leh พี่ชายมาเนี่ย ถ่ายรูป มาเลย G'aˇ shaˍ hk'aw. Teˇ hawˉ teˇ shaˉ ngaˇ paˇ. Ngaˬ la teˇ hk'awꞈ ngaˬ nyi 2001 ha la heˆ shu a suhˉ htawˇ baˆ chehˇ la chehˇ. Ngaˬ chaw chehˇ kiˇ ca ngawˬ leh, hk'e nyi heˆ nyi 2002 a hpaw a haw, awˬ hkiˬ peꞈ taˍ k'awꞈ chehˇ a te ngaˬ yehˬ te, ma nawˬ ma yehˬ paˇ lo, ma nawˬ hawˍ paw ma yehˬ paˇ lo teˇ hk'awꞈ yehˬ ngaˬ ngaˬ chehˇ a. Awˬ nu htaˇ leh 2003 htaˇ leh te piˇ htaˇ leh ngaˬ ve chehˇ a. Maˇ heˆ ve oˇ lo hk'a taw, yehˬ hkiˇ dawˬ hk'a taw yaˇ, yehˬ hkiˇ dawˬ ngaˬ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ. Yehˬ hkiˇ dawˬ leh na co yehˬ hkiˇ dawˬ hk'a shuˍ hk'a taw ve. Yehˬ ve te leh chaw hteˇ leh na co lo. A miˍ caˇ na ve hk'e hk'e yaˇ. Yehˬ hk'e maˇ gaˇ a htoˇ htoˇ hk'aw. A htoˇ te chehˇ ve htaꞈ. G'aˇ shaˍ hk'aw g'a ka ki ca caˇ cawˇ ve.